Күндү оҕолор төрөппүттэр, Бүлүү улууһун педагог-библиотекардара Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан устубут «Дьиэҕэр олор, кинигэтэ аах» буктюбпутун көрөҕүт. Кинигэни ааҕыҥ, таптааҥ, харыстааҥ. Журналист, суруйааччы, биһи биир дойдулаахпыт, Советскай Союз Геройа Николай Алексеевич Кондуков «Саллаат суола оспот» кинигэтэ 1980 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыта. Бу кинигэҕэ кэпсээннэрэ, очеркалара киирбиттэр. Саллаат хорсун быһыыта, пуруоҥҥа бойобуой доҕордоһуу, Ийэ дойдуга таптал, бэриниилээх буолуу биир дойдулаахтарбыт саллааттар дьылҕалара сиһилии суруллан киирбиттэр. 2004 сыллаахха Герой кэргэнэ Нина Иннокентьевна Протопопова Николай Северович Кондаков армияларын хомуйан «Сэрии бааһа» диэн ааттаан кинигэ таһааттарбыта. Бу кинигэҕэ «Саллаат суола оспот» диэн айымньыта киирбитэ эмиэ кэрэхсэнэр. Улуу Кыайыы 75 сылыгар Николай Северович Кондаков айымньылара бэйэтин ааҕааччыларын тардыаҕа, сэҥээрдиэҕэ. Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччы! Төннүбэтэх төлкөлөр, эргиллибэтэх эрэллэр диэн кинигэни ааҕаргытыгар ыҥырабын. Кинигэ 2010 сыллаахха Бичик кинигэ издательствотыгар бэчээттэнэн тахсыбыта. Кинигэни бэчээккэ таһаарбыттара Елизавета Петровна Борисова, Татьяна Ивановна Борисова, Клим Ионович Борисов. Сэрии сылларыгар Иккис Тоҕус нэһилиэгиттэн биир ыалтан Борисовтар дьиэ кэргэннэриттэн биэс уол Николай, Николай Второй, Сергей, Алексей, Егор сэриигэ ыҥырыллыбыттара, хомойуох иһин хайалара да сэрииттэн эргиллибэтэхтэрэ. Бу кинигэҕэ Кинилэр биир дойдулаахтара, уруулара, аймахтара кинилэр тустарынан суруйбут ахтыылара киирбиттэр уонна кинилэр кылгас олохторун кэпсиир, тутта сылдьыбыт маллара, сэрии толоонуттан суруйбут суруктара киллэриллибиттэр. Күндү ааҕааччы, биир дойдулаахтаргыт эйэлээх олох иһин Сэриигэ хорсуннук охсуспуттарын туһунан ааҕыҥ, үөрэтиҥ Кыайыы 75 сылыгар анаан биһи биир дойдулаахпыт Николай Филиппович Трофимов Өстөөҕү кыайбыт өстөөҕү кыайбыттар дойдуну туругурдубуттар диэн бэртээхэй кинигэни бар дьонугар бэлэх уунна. Бу кинигэҕэ сэриигэ баран кыргыһыы хонуутугар өлбүт биир дойдулаахтарбыт, сэрииттэн эргиллэн кэлбит ветераннарбыт уонна Улуу Кыайыыны тыылга хаалан уһансыбыт биһиги аҕа көлүөнэбит туһунан хаартыскалаан, ахтыылаан бэртээхэй кинигэ таҕыста. Бу кинигэ инникитин биһи оҕолорбутугар аҕа көлүөнэ историятын билэллэригэр олус наадалаах буолуо диэн оскуола коллектива ахтыылары бэчээттииргэ, хаартыскалары буларга уонна кинигэ тахсарыгар спонсордаан бэйэбит сэмэй көмөбүтүн оҥордубут. Бу маннык кинигэлэр история кэрэһиттэрэ. Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччылар! Бу Кыайыы 60 сылыгар аналлаах хомуурунньук тахсыбыта. Бу Каратаев Александр Иванович Саня диэн мин эһэбин кытта бииргэ төрөөбүт киһи. Кини туһунан мин бу оскуоланы бүтэрэн баран аахпытым. Эһиги эмиэ Сэриигэ сылдьыбыт аймахтаргыт туһунан дэлби кинигэтэ ааҕыҥ уонна кинилэр тустарынан биһиги билэр ытык иэспит. Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Аҕа көлүөнэбит эйэлээх олоҕу аҕалбыт Улуу Кыайыытын быйыл 75 сылын бэлиэтиибит. Бу кыайыы судургутук кэлбэтэҕин, сэриини этинэн-хаанынан билбэтэх көлүөнэ Сэрии ветераннарын кэпсээннэриттэн киинэни көрөммүт уонна кинигэни ааҕаммыт эрэ билэбит. Сэрии саҕана оҕолор кытта хорсун быһыыны оҥорбуттарын туһунан бу мин тутан олорор кинигэбин аахтаххытына эһиги билиэххит. Бу кинигэҕэ Аҕа дойду Улуу сэриитигэр олохторун толук уурбут, Сэбиэскэй Союз Геройун аатын ылбыт оҕолор тустарынан кэпсэнэр. Бу хомуурунньугу сахалыы, нууччалыыттан сахалыы тылбаастаабыттара. Баҕарар буоллаххына, бу кинигэни ылан ааҕыҥ, кинигэни кытта доҕордоһуҥ. Мин эһиэхэ Валентин Катаев 1944 сыллаахха суруллубут «Сын полка» кинигэтин билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Автор Улуу сэрии саҕана корреспонденынан үлэлии сылдьыбыт, ол үлэлии сылдьан кини элбэх тулаайах оҕолор ыар дьылҕаларын көрбүт, сэһэн онно олоҕуран суруллар. Бу кинигэҕэ Ваня Солнцев диэн ааттаах уол олоҕун, тулаайах хаалан элбэх эрэйи көрсүбүтүн, артиллеристар кинини ииттэ ылбыттарын туһунан суруллар. Төрөөбүт дойдуну таптыырга, эппиэтинэстээх, хорсун санаалаах буоларга уонна да атын элбэххэ үөрэтэр кинигэ. Биир саамай киһи ис дууһатын таарыйар сэһэн буолар, онон кинигэни булан ааҕыҥ диэн Аҕа дойду Улуу сэриитэ дойду, дьон олоҕор сабыдыала киэҥ, улахана бэрт буолан хаһан даҕаны үөдүллүбэт, бүппэт чинчилээх. Мин бүгүн эһиэхэ Прасковья Макарова 2006 сыллаахха хомуйан оҥорбут «Кыадаҥда сыралта түҥүргэстээх бастакы чочу нэһилиэктэрэ сэрии сылларыгар» диэн кинигэтин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу кинигэҕэ 401, 405 сылларга бу түөрт нэһилиэктэн кыргыс хонуутугар хорсуннук сэриилэһэн охтубут, тыыннаах эргиллэн кэлбит, боростуой окуопа саллааттара, тыылга хаалан кыайыы иһин уһансыбыт оччотооҕу оҕо, дьахтар, кырдьаҕас, кыаммат, оччотооҕу оҕолор ахтыллара киирбиттэр. Бу кинигэҕэ мин эһэм Мартынов Николай Иванович ахтыыта эмиэ киирэ сылдьар. Кини 16 саастааҕар Тиксиигэ балык булдугар баран үлэлээбит. Бу кинигэ кыраайы уонна нэһилиэк историятын, төрүччүлэрин үөрдэр дьоҥҥо туһалаах буолуо дии саныыбын. Биир дойдулаахпыт Дмитрий Гуляев биһиги киэн туттуубут. Кини туһунан бу кинигэни суруйбута саха народнай поэта Михаил Тимофеев. Бу кинигэ олус интэриэһинэй. Сахалартан снайперскай хамсааһыны тэрийсибит уонна сахалартан бастакы снайпер буолбут кини бойобуой суолун туһунан бу кинигэҕэ кэпсэнэр. Книга переведена на русский язык для того, чтобы много людей узнали о подвиге Дмитрия Алексеевича Гуляева и сохранили память о нем. Значение таких книг бесценно. Поэтому советую прочитать эту замечательную книгу. Фронтовик суруйааччы Тимофей Егорович Сметанин Аҕа дойду сэриитин туһунан элбэх айымньылардаах. Онтон мин оҕо сылдьан сөбүлээн аахпыт Сэһэним Егор Чээрин буолар. Оҕолоор, бу сэһэни ылан ааҕаргытыгар сүбэлиибин. Сергей Васильев Борогонскай Өлбөт өрөгөйдөн кинигэтин кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Мин бу кинигэни оҕо да сылдьан, улаатан да баран элбэхтик аахпытым. Ордук чуолаан Улуу Ильмин диэн баллаатаны кытта эйиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. 1941 42 сыллаахха бастакы хомуурдарга элбэх саха уола сэриигэ барбыта. Кинилэр Ленинград уонна Москва көмүскэлигэр сылдьыбыттара. Үксүлэрэ, үксүлэрэ эргиллибэтэхтэрэ. Бу улуу Ильмень диэн балладаҕа Ильмень күөлгэ бу трагическай кыргыһыы туһунан. Манна уопсайа 500 тыһыынча кэриҥэ киһи өлбүтэ. Ордук 19 бригадаҕа хайыһар бригадатыгар сылдьыбыт саха уолаттара геройдуу охтубуттара. Кинилэр тустарынан бу Сергей Васильев-Борогонскай баллаататыгар суруллубута. Эһиги бу маны ааҕыаххытын сөп, ааҕыҥ, сэргээҥ. Мин эһиэхэ Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриитигэр кыттыылаах Иван Михайлович Павлов суруйбут Улуу сэрии Уостулаах туоратыгар диэн кинигэтин билиһиннэрэбит. Бу кинигэҕэ автор ууну-уоту ортотон ааспыт фронтовик бэйэтин урукку тахсыбыт кинигэлэригэр, атын суруйууларыгар, докумуоннарыгар, историческай чахчыларга олоҕуран 1941-45 сыллардааҕы Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии күөдьүйбүт дьиҥнээх төрдүн төрүөтүн, кырыктаах кыргыһыылар буолбут куораттарын, уобаластарын көмүскээһин суолталарын анааран суруйбут. Сэрии барбыт сүрүн сирдэринэн бэлиэтээн Ленинград, Москва, Сталинград иһин кыргыһыылары, Курскай тоҕой уонна Ильмень күөл трагедияларын, сахалар хорсуннук сэриилэспиттэрин бу сэриигэ оччотооҕу СССР бары бырааттыы республикалар сомоҕолоһон бииргэ киирсэ турулаһан сэбиэскэй норуот Улуу Кыайыыны аҕалбытын итэҕэллээхтик кэпсиир. Бу кинигэни оҕолор мин эһиилин ааҕын диэн ыҥырабын. Үтүө күнүнэн! Бу сылга Улуу Кыайыы 75 сылын бэлиэтиибит. Аҕа дойдуну көмүскүүр сэриигэ Саха сириттэн 25 фронтовик суруйааччы кыттыыны ылбыта. Олортон биирдэстэрэ буолар Петр Николаевич Тобуроков. Тобуроков айымньыларын билбэт киһи суоҕа буолуо дии саныыбын. Кини айымньыларыгар элбэх көлүөнэ улааппыта. Михайлов Пилипчээн, Минньигиэн Минникчээн Михайлов Пилипчээн оскуолаттан тахсаатын, олбуор аанын аһаатын, ойуоккалыыр, ыһытыыр, оҕолору хатайтыыр. Баай оҕо туһунан хоһоон Сиидэркэ түөһүгэр, сэттэ-аҕыс сиэбигэр, бартыбыал иһигэр баайа диэн үлүгэр уонна биир хоһооно биирдэ мэник туохтаабыт, биирдэ мэник ийэтэ үүт ыллара атаарбыт, ону мэник бэйэтэ хайаан бардохтаабыт, иһэн баран ытаабыт. Дьэ уонна ыҥырыам этэ, биһиги сахабыт син суруйааччыларын ааҕын уонна онно улаатын. Үтүө күнүнэн күндү кинигэни сөбүлээн ааҕааччылар уонна оҕолор. Кыайыы 75 сылын көрсө Бүлүүтээҕи библиотекардар эһиэхэ маннык кинигэлэри ааҕаргытыгар сүбэлиибит. Николай Кондаков «Саллаат суола оспот» диэн кинигэтин эһиги сэргээн ааҕыаххытын сөп. Ону кытта саха снайпердара Илья Петров «Мастаах уола» манна Сэбиэскэй Союз саҕанааҕы саха снайпердарын туһунан кинигэлэр кэпсээннэр бааллар. Уонна Кыайыы боотурдара туһунан Манна кинигэҕэ Аҕа дойду улууһун сэриитин геройдарын туһунан очеркалар уонна бу алдьархайдаах хаан тутуулаах сүүрбэһис үйэ трагедияларын буолбут сэрии кыттыылаахтарын ветеран ахтыылара киирбит кинигэлэрэ. Ааҕааччы сэриини саха саллаатын хараҕын көрөр кинилэр араас кыргыһыыларга көрдөрбүт хорсун быһыыларын кытта билсиһэр кинигэтэ бу манна баар. Хайдах сэриилэспитэ, ханна туох кыайыы буолбутун туһунан бу кинигэҕэ баар. Ааҕыҥ, сэргээн, дуоһуйа сынньаныҥ. Оҕолорго туһаайан бүгүн биир кинигэни билиһиннэриэхпин баҕарабын. Киһиэхэ хас сааскар аахпытыгыттан тутулуга суох, өйгө-санааҕа хатанан хаалар кинигэ баар буолар. Биир оннук кинигэ кинигэннэн миэхэ оҕо сылдьан аахпыт «Четвертая высота» диэн кинигэм буолар. Бу кинигэ аан бастаан 1946 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыта. Ол да буоллар, киһиэхэ баар үтүө өйдөбүллэр бэйэни сайыннарыы, Ийэ дойдуга таптал, куттал суоһаатаҕына олоххун да кэрэйбэт патриотическай өй-санаа хаһан даҕаны сүппэт, өлбөөдүйбэт, кырдьыбат сыаннастар буолаллар. Бу кинигэҕэ дьиҥ олоххо олорон ааспыт Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, эдэркээн оҕо Гуля Королева чаҕылхай, кылгас олоҕо ойууланар. Кини тоҕо, ханнык, түөрт үктэллэри дабайан олоҕор тугу ситиспитин ааҕыаххыт. Эһиги аныгы кэм оҕолоро интернет ситимиттэн электроннай кинигэтин булан ааҕыаххыт диэн эрэнэбин. Кинигэни олоххут аргыһа оҥостуҥ. Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччылар! Мин бүгүн эһиэхэ биир суруйааччыны билиһиннэриэхпин баҕарабын. Кини аата Владислав Иванович Авдеев. «Запретная любовь» диэн. Мин бу кинигэтин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу кинигэни 2017 сыллаахха Бичик кинигэ издательствота бэчээттээн таһаарбыта. Балтараа тыһыынча. экземплярынан. Бэрт дьоҕус кинигэ, 312 страницалаах, чараас бу чараас глянцевай тастаах. Бу роман сүрүн геройдара Гаврил Алексеев уонна Марта Франц. Роман кэпсэнэр кэмэ 1946 сылтан 53 сылга ылым. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, саха уола уонна ньиэмэс кыыһа бу бу кыыс Саха сиригэр ссылкаҕа кэлэ сылдьар, кинилэр тапталларын туһунан кэпсэнэр. Олус интэриэһинэй, сөбүлүөххүт диэн эрэнэбин. Көрсүөххэ диэри. Мин эһиэхэ Георгий Дмитриевич Борисов сэрии туһунан рукопиһын уонна олоҕун туһунан улахан кыыһа Антонина Чердонова уонна Ангелина Кузьмина, Василий Кузьмин «Саллаат сэһэнэ» диэн кинигэттэн быһа тардан ааҕыахпын баҕарабын. Дэриэбинэ соҕуруу өттүнээҕи суолга снаряд бөҕө түһэн эстэ турар. Ол иһин баарыын атынан сүүрдэн киирбит саадым диэки ыстанным. Саат быыһынан сүүрэн истэхпинэ, кэннибиттэн бүлүмүөт бачыгыраата, буулдьа сыыһа-халты көтөн чыыбырҕаата. Сүүрэн ириһэн, хайыһан көрбүтүм, ньиэмэс икки тааҥката миигин сырсан эккирэтэн эрэллэр эбит. Бу туһунан салгыы ааҕыаххытын сөп «Саллаат сэһэнэ» диэн кинигэҕэ.